Porque la voz se transmite por dos lugares. Vale. Por el Vibración por el aire, ¿no? O por vibración a través de Elementos. elementos físicos. Que el aire no deja de ser un elemento, ¿no? También. Sí, pero entonces en tu cuerpo se vale. transmite a través del movimiento de... O sea, está dentro de ti tu voz y tú la escuchas a través de tus huesos, pero por dentro. Wow. O sea, yo Wow. vibro a una frecuencia... Tú vibro a tu vibras frecuencia. alto. Bueno, vale. Pues, Guillo, pues verdad, a mí me ha gustado. La verdad que no me